First niya nga, no? Gupit. Haircut. Yawa, matano ka duko ka day ang umbra man. Oh. Wow! Ay, hindi na, diretso na. Sabad na biyang ano. Oh. Isa pa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Di ba, gapasaka man dya. Gapasaka. Baagir. Bebe, gadukot ay mabi. Pangal mawi. Pangal mabi buk ba? Be? Apaw! Wow! Timasyak. Oh, wow! Ganda-ganda bibi ni Mami. Wow! Oo, ganda-ganda. Ganda-ganda bibig ko. Apaw! Oo, ganda-ganda. Bebe, isa pa. 1, 2, 3. Oh. 1, 2, 3. Wala kayo mo, Bangs. Naidoy ang bata na mo nga gwapa. Naidoy-idoy siya. Wow! Ganda-ganda. Be? Wabe, isa pa. 1, 2, 3, 4. May pagani. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! Ganda-ganda mo, Marsha, na baby na damay ba? Ganda-ganda ba? Okay, isa pa ba? Opo! Opo! First gupit ni Dara, ne? Opo, the first gupit ni Dara. Opo. Tama na, guro dyan. Yung bangsin, no? Oo. Dali lang. Dalo naman. Sa likod. Ito lang sa likod. Kaman mo, pimo ko tapos. Ha? Hindi, na. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Oh, tama lang na, oh. Tabla, oh. Tama na, Dito naman. Pala na, matubo ka na, na. Lunas mo. Punta. Apaw! Ganda-ganda, bibi namon ba? At debus babaw. Kamay lang aning punta-punta lang ng flying lang. Go, baby. 1, 2, 3. Lubang ni Rawa. Ba't yan ako ng balwa? Maulog. Hindi pa sabada, balaboy. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apaw! Ganda-ganda bibig ko ba? First, gupit mo na. Apaw! Wow! Wow! Di mapilas ka, oh. Wow! First, gupit bibig ko ba? Bangian, magaling buhok niya, oh. Taguon ta ni buhok eh, tago ta ni. Taguon ta buhok mo na ka. Tago na ni Mami, ha? Tago buhok ni Dara, no? Oo, taguon. Apa, dami ang bibi ko ba? Dura-dura ba? Do ba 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 do do ba do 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 a do ba do ba do ba do ba do.
adu, adu badu badu, adu badu badu do do. Adu badu badu, adu badu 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 badu. Adu badu badu, adu badu badu badu.